3 ҫулхи Даша пулӑшу кӗтет. Ҫулталӑк каялла тухтӑрсем унӑн шыҫӑ чирӗ пулнине тупса палӑртнӑ. Ҫавӑнтанпа ӑна Швейцарире сиплеҫҫӗ. Черетлӗ операцие кайма 1 миллион та 300 пин тенкӗ ҫитмест. Хӗрачан куҫне сыхласа хӑварма кашниех пулӑшма пултарать. 3 ҫулти Даша Иванова тантӑшӗсенчен пӗрре те уйрӑлса тӑмасть. Савӑк кӑмӑллӑ хӗр пӗрчи ыттисем пекех выляма та кулма юратать. Пуринчен ытла вара Даша юрлама кӑмӑллать. Кӗске самантрах юрӑ сӑмахӗсене астуса юлать. Я главный розовый букет, о, светки соколовой, о, лестнице моей. Молодец! Ашшӗ-амӑшӗшӗн вӑл кӗтнӗ ача. Ҫулталӑк каялла ача садне кайма медицина тӗрӗслевӗ тухмалла тесен тухтӑрсем усал чире куҫ шыҫҫине тупса палӑртнӑ. Йывӑр диагноз лартни уяр ҫанталӑкра ҫиҫӗм ҫапнӑ евӗр янрарӗ. Паянхи кун та ӗненсе пӗтерес килмест тет амӑшӗ. Кун пек тӗслӗхсене Швейцарире ӑнӑҫлӑ сипленине пӗлсен пӗр иккӗленмесӗр унта кайма шутланӑ. Паллах, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшнисӗр пулман. Ҫулталӑк ытла хӗр пӗрчипе амӑшӗ Швейцарири Лозанна хулинче вырнаҫнӑ клиникӑра сипленеҫҫӗ. Химиотерапи, уколсем, операци мӗнле йывӑрлӑх витӗр тухман ӗнтӗ хӗр пӗрчи. Сиплев учрежденинчен вара ҫак кунсенче тепӗр счет ярса панӑ. 2 миллион та 900 пин тенкӗпе танлашать вӑл. Ивановсен ҫемйинче кун чуль укҫа ҫук, ҫавӑнпа та вӗсем ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗччен тепӗр 1 миллион та 300 пин тенкӗ пуҫтармалла. Хӗрачан пурнӑҫӗшӗн пӑшӑрханмалла мар, анчах та ун куҫне сыхласа хӑварас тесен кашниех Дашӑна пулӑшма пултарать. Кун валли экран ҫинче карта номерӗ ҫине май килнӗ таран укҫа ярса памалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.